Díomhína ceanna sanam lom, tá me macónaí an scéim cóna an seo UCD agus tá denna staidéir drí execnamíocht. Is mis Martin an bhfuil Gíran is as cúna na Gaeilge mé. Is mis darmach na húna, is muoinechan mé tá staidéir dhéanamh agamsa ar leis agus támsa cíblan. Tá an teach go híntaach níla ceirdan is fés a teach. Sé áras an cearan ngach ceann. Tá sé an difriúil go éon teach eile ar campus. Nuair bhfuil mé leis na lads seachar dús, ceap mé go raibh sé go léir cháirdiú agus cairach. Hiag mé go raibh an rá cháirtíont agam chun teach na Gaeilge. Tá na dúir sé ar fád ar oscailt an tarmar fád idir na hárasán ar fád siúla muidir seach amach as árasán go hárasán just ag búla seach ag daoine difriúil. Ballach difriúil é chun búla le daoine nua. Cabhairigh an scéim lom búla le daoine las muid mo cháirde ó Caisean Mhairg ón Máile. Bhí ar an bheith Tharbh banteach le imeachtaí agrú agus rudaí mar sin, so d'oibriú mar le chéile ó thaobh na rudaí sin freisin. Sílan gur rodíntach é gúil an teach ar campus an seo agus gúil daoine eile ná eáil leabharí na daoine sin Gaeilge agus gúil muidir ná an Gaeilge churchan cín. Scapan muintir na scéime an Gaeilge ar fud an campus agus tá sé chuile duine go bhfuil an scéim an. Tá sé baite anocht, ok? Agus tá na dúisina ar an mór. Céim dá atá ar baine hepa Anúpnig na trí oireann sa Tá agam na fábhar ceist cuaig. Céim dá atá ar baine gómhar. Dúirt mé gur cúpla ceist Jackar. Mic léinn an sco atá mic léinn scéim chóna bhór na Gaeilge, tagann siad as gach cearn den tír agus bíonn siad am staidir i ngach dámh de chuid na hOllscoile. Is scoláirí iad bhfuil annach chuid bainteach acu go dtí seo agus tá an talan acu i ngach éon réimse. Níl Gaeilge agam ó cúgas, so is rud rí-gifriúile domsach an bhaint agus ag labhairt an Gaeilge gach lá. Hi, Clár, an bhfuil nóid agan sin? Bhfuil defriocht do chreide déanta ag sin airmachchud Gaeilge agus tá chaidán airthaithe go thomláin é am léna. Tá sé just ionach ar fád go bhfuil an rudaí agrú chun an Gaeilge churchan cín le chéile. Tá UCD go le rainniu, chun den na himachtaí is táhachtaí atá gin ar an campus seo, chun den na himachtaí agraíonn na mic léinn ar scéimhór na Gaeilge, agus tá na céta an mí inniu. Tá sé táhachtach do churchan cinn na Gaeilge an campus go generalta. Na mic léinn seo tá siad a chur an neirit sin obair isteach. Ní amháin na mic léinn atá ag staidir Gaeilge nó na mic léinn le Gaeilge, ach na daoine eile na mic léinn idirnáisiúnta agus Loch na Fórne, feiceann siad an obair tá a deanú ag na mic léinn atá ar an scéim agus tá sin go maith an teanga agus tá si go maith do bhór na Gaeilge. Gá bhblina hain nó trí bblina hain is gá bhíl san níú mé go America le haine Cliffy Downda agus bhú mé an Craobh Downda ar gá Craobh Downda faoi seachtaigh single agus dúbailte. Tá mé ag agrú comórtas Léireas Lámhan seo a UCD an bhí sé thugann. Cur muid béim ar imeachtaí a bhaineann le sport agus sprí, ní amháin na rangan na Gaeilge agus na rudaí mar sin. Agus tá táhacht faoi leithiigh bant le imeachtaí mar seo mar tá siad tarraingte, tá sin maith an teanga, tá si maith an teanga ar an campus seo go bhfuil sé sin le feiceáil. Cogáirde has maithe. Tógann siad an teanga taobh muid an seomra ranga. Barking, so... Agus bhainann siad fáimas an teanga gcónaí ar bhealach fíor hanamh ná. Okay, so bhainann trí leis an cos eile, okay? So Is má leis na mic léinn éireannach é sin, agus is má leis na mic léinn idirnáisiúnta sin go mór. Díaghuiid, is mise an bríta, is as an ind mé, tá mé ag staidir lictríocht, is even lam Gaeilge. Anishis a rish. Everybody? Anishis a rish. Now and again. Now and again, that's it, yeah. Now, very good, Amrita. Uranta. agus barking, so... Jessica is anam dom. Is as Americane. Is mala dansum and enchanus. Kirill is anam dom. Is as an bunga me. Is Eve lam an dansum.
Hey guys, fáilte go dtíon chlár anocht? Yeah, fáilte anna, yeah. Anocht ní lánach na héanaach sé dín. Tá an béim ar an teanga bio I deach na Gaeilge. Cinnte churann siad leis na meán, bíonn siad buinteach le Belfield FM nó le nuachtain amach léinn, ach an príomhrad ná go mbíonn siad a baint faim as sa teanga de leabhas tithe agus tarraingíonn siad cárda agus chulscoláirí isteach sa teanga agus is saoil na Gaeilge. Dís mar íomhacháid agus tá fáilte rómhann seo don ócáid speisialta seo. Clethe pelle chun túsachód le lásbóirt teachta na Gaeilge I go láiste na hallscoile bailachtaí. Má bhreaníonn tú ar imeachtaí móra na hallscoile, imeachtaí sport, leithidí Rás UCD mar hampla nó Comórtas Líre Láimhe UCD, siad micléinn teach na Gaeilge tá lárnachs na imeachtaí sin. I gás an ceoil, ceoil tradiisiúnta, imeachtaí an Chumann Gaeilge, turas na chuig oireachtas na Gaeilge, siad micléinn teach na Gaeilge arís atá lárnach an son. An seochaí UCD, tá seans iontach ag daoine tainmh a bhainte san teanga ar bhealach spríúil. An seo táid a ceir le 7 bliain de chóir, mar chud de 7 na Gaeilge. Tá annach chud daoine las muid de UCD teacht chuma chun bhelinn, tá annach chud fili. An seo agus tá daoine chun bheith leir tá Calgón an seo Gregor O'Doul, Declan Collins. Is iad an scotha bheith agan. Chud is tá tú céad sin fear cultúratha sin tusa. Shumala, Shumala, Shamaraka, Maraka, Shanfa, Anfa, Nitu Magra, Magra. Captain goil tábhacht faoi leag baint leis an teanga de gach in den éarnach agus captain goil sé tábhachtach chun sim agus spéis léirú sa teanga. Is an Gaeilge ar cultúr hain an rodín is much difriúil. Stoch lena mé raig leir sin teanga go tí lá a fáis agus déana mé iirecht Gaeilge sprágu a gríthe a fáistí agus sachan rud mar sin freisin.